Ngu eihanga tirihaabaho obutabanguko. Nimuza kukireeba ekyo. Ekyakabiri naakugira nti Ruhanga eki economy ei turimu neekitamburira aha maani ga Ruhanga munonga. Niinyenda oikirize ekyo kugira ngu omuri China enjura nibagigwisa ahu barikugyenda. Baine nanka tekinologi ei barikweta clouding, nibakwata rockets baziteera omu mwanya. Naragira nti baine abamuzi shi? Aa, nibakwata rockets hati tiharimu omu tiharimu mwamuzi ngu naaza kwamura ninga shi enjura agigwise. Bisha eki eh, bisha aba abamuzi nooshusha oti bo baine sayansi nayo bayenda nibagikuteeza enjura. Now, bo bari omu bwire omu bwire bw'omushana obu kugira ngu omushana gwaba kare ninga shi ogwo omwanya tiguribamu njura, nibateera rockets ahaiguru zikombayininga ebicu enjura egwa omu mwanya ogwe. Ogu bakwenda ngu egwemu. Ahi bayenda ngu egwe kandi ahi bagyendera. Now, itwe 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 abanya-Uganda abu orikureeba bakugira ngu economy has done well, nooza kushanga ngu seasons have been uninterrupted. N'okushanga ngu seasons zitamburiire gye abantu, abantu bahingire because what drives inflation is major agriculture products. Nooza kushanga ngu the role of Bank of Uganda ninga shi omwoga gwa Bank of Uganda omu controlling inflation tigurikumataringa munonga because abantu abanyakampala abu orikuhurira ni bangahi abakuza omu banka kuborowinga sente ngu ku wa employinga ngu wa increasinga bank rate the rate at which commercial banks borrow from the from central bank how many Ugandans can afford even to enter a bank ngu bakaihamu sente ni bakye nooza kushanga ngu as long as ebyokurya biri omu katare inflation neeza kuza ahansi. Yagira ngu interest rate zirigira ahari 18 zaaza ahari 17. Ekyo eki ariyo nakugambira ebi byona they are under play with because egyo eyokureeba nka nka price y'amashanyarazi ebeeyi y'amashanyarazi bakagikora in a way that it fluctuates with the exchange rate kugira ngu ebeeyi y'amashanyarazi nanka ebeeyi ya Uganda doora yatemba na n'amashanyarazi nigatemba indirectly because nibuba buri zero point something something otakabwetegyereza omuntu wa butoosha nibakuchaginga oti maybe ziri ahagati aho. So economy egi nebaasa kutunga 7% growth ebyo ebintu byaba biri omu order. Season because abanya Uganda kankugambire ni bakye abarikuza kukozesa amaizi ku irrigating kugira ngu bakozese irrigation systems ni bakye munonga egyo enamba ni nkye out of over 70%. Government keresire cost sharing kugira ngu nogira akasente ku wareta waba ori interested baija Bangahi bakurambura. abanya Uganda omunya Uganda owa butoosha aine miriyoni ibiri z'okwongyeramu. Nabo nooza kushanga ngu oribakye. Kwonka itwe omu economics twinemu rule ei barikweta the 80-20 rule. 80-20 rule neekugira ngu ti buri omwe weena ou orikuza kuha sente naabaasa kuzikozesa. Iwe orondamu nk'ogu omushaija akozire, no, ogu omushaija akozire factory ya muhogo. Hati waagira abo bataano, omu mwanya gwa nanka just sub county egi ninga omu county emwe, bataano. They are in position to drive the entire village because nibaza kutaho factories ezo nokushera nokureeba ngu gavumenti yatamu over a billion omu Uganda Development Bank kugira ngu bazeyo abo abaine capacity yokwombeka factory nk'egyo beheyo esente bombekye amakoro at a cheaper interest rate. Niho orikureeba aho niho yatahiramu aho kwonka itwe the 80-20 rule netugira ngu kwata bakye aha mukono abaine obushoboorozi ti buri omwe weena ngu akahangwa kukora factory. Omu Ruhanga oku yatuhangire the way oku oine fingerprint yaawe egyo over 8 billion people abari omu nsi buri omwe aine fingerprint ye. Tokashushanisa n'ondiijo. Na ba Horore Baby bakabikora bakagyenda bakwata sente ngu neza wepu kubaheza bakwata sente ngu nez'emyoga bakwata sente ngu parish development model kwonka bagaruka bareeta grow yabaine aku baineho. Hariho n'ab'emyoga. Hariho n'ab'emyoga hariho na parish kwonka bareeta na grow yabaine ahu bahikire. Ahabw'okwenda nsindikaho kakye. Ensindikaho. Hariho abantu abaine nanka ideas zaabo ziri omu billions kandi tokubareeta okabata omu parish development model. Now the 2080 rule it would work nyowe nkanye ndi omuntu omwe abaku abatarasapotingire fully the PDM parish development model. Nyowe nkareeba as if government rush to shift. Omu nteekateeka yangye nkaba ningira omuntu waaba nooza kumuha miriyoni reka operation wealth creation etarigaho. Nyowe nikwo naanye ninkireeba, ngira nti ahabwaki emitwaro ataano otakugimpamu embibo, emitwaro ataano okagimpa cash. Abantu abahingire omwana omu operation wealth creation, mazima waakucondooza abantu abaingi nibwo orikushanga ngu omwana gwabo gukaruga omu OWC. To me it was a little bit of rush because gavumenti ku erikwimuka ekaruga omu program etyo, aa. Noobanza ogiheereza obwire, oguma nooyongyerayo embibo, abantu nibahinga, nibakiira ente abarikuzakiira, ab'embuzi nibazakiira. Nyowe nka Okagikingira kimwe Operation Wealth Creation. Tekuheereza Of course sente. ekatunga ebizibu byayo nokimanya ekyo. Ekyarimu challenges zaayo. Kwonka on the large extent, mazima wahika omu byaro nooba kugira ngu ogwo omwani nkaguheebwa aba Operation Wealth Creation. Ekyo ekintu kikiro. Kandi ni bakye omu banya Uganda. Another thing eki naareebamu eki baashoma ekihango, negi presidential skilling something industrial Hubs. skilling hubs. Industrial hubs. If there is any important program ni presidential skilling industrial hub. Nkagambaho na n'ogu omushaija arikugyebembera yangira ati nitukwata abaana ameezi 6. Buri mwazyo baaba baine aha ishomero nk'abaana kugira ngu babatware omu dormitory, buri mwazyo babegyesa eki barikweta patriotism. Reka nkugambire Attitude tokakuza change. ihanga eri otaine omuntu arikukunda ihanga rye. Egyo esente wakwata one trillion okagita omu skilling ngu omwana ou waija okashomesa ekiharani okamwegyesa okukunda ihanga rye akamanya ati this is my country nanywa soda nkatambuka ekicupa aheeru omu ruguuto nikiita environment okakimwegyesa akakikwata ekyo ekintu nikireeta a lot of transformation compared waziheereza omuntu ari atyo. Hati.